Itu hajat arep kawinan sunatan kan duduk hajat nih kini jere bahasa kita nih mah BAB buang air besar, namun bahasa Jawa nih mah ngising katanya ini kuaranya hajat kodil hajat nakanya hajat kok ngising dikatakan hajat butuh ya butuh lah ngising wong butuh mangan pasti butuh ngising kan namun seandainya wong butuh mangan doang orang butuh ngising atau bahaya. Makanya dikatakan qadil hajat. Bismillahirrahmanirrahim wa yajtaniba lan ngadohi yasi wong wujuban hale wajib. Wa yajtaniba lan ngadohi wujuban hale wajib qadil hajati sapa wong kang nekani hajat istiqbalal kiblati wa yajtaniba lan ngadohi wujuban hale wajib qadil hajati sapa wong kang nekani hajat ngadohani ing istiqbalal kiblati madhep kiblat al ana ing dalam waktu iki wahyalan ya kiblat iku al ka'batu iku ka'bah wastibaroha lan mungkure kiblat bisohroi ing dalam arah-arah ataupun lapangan ilam yakun bainahu lamun ora anak bainahu antara wong wa bainal kiblati lan antara kiblat satirun apa tutup-tutup aukana atau ana ya satir ya tutup-tutup walam yablug lan ora temuka ya satir sulusai dirain ing 2/3 asta au balagohuma atau tumeka ya satir huma ing sulusai dira wa ba'uda anhu lan ados wong anhu saking satir aksaro ing luwe akeh min salasati alrain saking telung asta bidhirail adabi kelawan asta bangsa Adam. Qala ba'duhum kama qala ba'duhum kaya barang kang wis ngucap ing emas sapa setengah ulama. Wal bunyan lan utawi bangunan bihadza ing dalam iki kal sohroi kaya arah-arah atau lapangan. Bisartil madkuri kelawan syarat kang disebut ilal bina al muadda angin bangunan kang den cawisaken diqadha il hajati kadhe nekane hajat pala kurmata fi mangko orana haram iku maujud fihi ing dalem bina mutlaqon hal mutlaq wa qaradalan kejabah biqaulina kelan pengucap kita lapat al anak ma opo barang kana kang anak ya ma kiblatan iku kiblat awalan ing dalam kawitan ka Baitul Muqaddas kaya Baitul Muqaddas pastiqbaluhu mangka utawi ngadepe Baitul Muqaddas wastiqbaluhu lan mungkure Baitul Muqaddas makruhun iku makruh sebagaimana telah dijelaskan hukum istinja bahwa istinja ataupun bersuci bahasa kita ini mencebok iku hukumnya wajib. Saking apa wajib istinja min khurujil bauli wal ghaiti dirasing dikit saking metune uyuh lantai apabila seseorang kencing ataupun BAB buang air besar ya maka itu wajib istinja dengan apa alat istinja bil ma'i awil hajari yaitu dengan air dan batu ataupun sepadannya batu kemarin telah disebutkan. Akan tetapi Mama Musonif menjelaskan walakinil afdalu ayastanjia bil ahjari summa yatba'uha sanyan bil ma'i lebih utamane istinja itu kudune mah pertama karo watu dikit jadi sing dikit kok baru disusul yang kedua dengan air itu lebih utama nih lah berhubung kita mau orang kebiasaan lamun tas buang air besar buang air kecil kan langsung cebok dengan air ya jarang kita menggunakan batu kemudian air sebenarnya mah yang lebih utama itu batu dulu baru menyusul dengan air itu tata cara yaitu istinja yang lebih utama. Nah kalau berhubung kita sudah terbiasanya langsung memakai air bagaimana ya orang apa nah diantaranya sampun disebutaken boleh walaupun lebih utama tata cara istinja dengan menggunakan batu kemudian disusul dengan air bagaimana seumpama seseorang itu sudah terbiasa istinja itu hanya menggunakan air bagaimana atau boleh saja karena ketika seseorang istinja menggunakan hanya dengan air tidak dengan batu
itu tidak menjadi masalah, artinya diperbolehkan. Nah, apabila seseorang ini disuruh memilih, apakah ketika seseorang sudah kencing ataupun berak, kemudian dia lebih utama beristinja menggunakan batu atau air, maka ketika suruh memilih antara batu dan air, itu apa? Falma'u afdalu, air lebih utama daripada menggunakan batu. Ini berarti batu ini ketika seseorang sudah terbiasa beristinja dengan batu, dengan air, maka ketika dia dalam keadaan darurat, ya, seperti di arah-arah seseorang habis buang air besar, tidak ada air, maka diperbolehkan dengan batu ataupun sepadanya batu. Sesamanya batu seperti yang keras, ya, seperti cadas ataupun kayu yang kira-kira bisa menghilangkan najis, itu diperbolehkan. Kemarin telah disebutkan. Adapun setelah menjelaskan hukum daripada istinja, bahwa hukum istinja itu wajib bagi setiap yang keluar dari kubul ataupun dubur, seperti yang biasa kencing ataupun berak, ini wajib istinja, wajib bercebok. Yang keluar ini rupanya basah, seperti air kencing, berak, itu sudah pasti, berarti wajib istinja. Sekarang pertanyaannya, bagaimana kalau yang keluar ini kering, seperti kita keluar angin, ya, atau bahasa kita nih mengentut, ya, kupremen, apa wajib istinja apa boten? Nikum hukumnya boten, wajib istinja kalau sekedar buang angin. Tapi sing diwajibaken ge lamun sing metu saking arah arep leng arep reng buri, iku lamun metune sing teles seperti biasa nguyuh ngising, iku wajib istinja ataupun cebok. Maka di sini akan menjelaskan tentang etika ataupun adab istinja. Musonib menjelaskan wayastani ba'ujuban qadil hajati istiqbalal kiblati. Wajib seseorang setelah qadil hajat, artinya setelah berak, buang air besar ataupun kencing, hukumnya wajib wayastani ba'ujuban qadil hajati, wajib bagi wong sing setelah ngising, nguyuh ataupun berak, kencing, iki apa? Ketika wong iki ngejalani seperti kuon istiqbalal kiblati, wajib ningkonoko ngadohi aja sampai menghadap kiblat. Artinya aja sampai menghadap kiblat. Lamun kita niki umum iki kiblat iki pan arah ngulon, ya, arah ngulon. Jadi ketika kita kencing, berak, wajib menjauhi arah kiblat. Tuh, wajib. Adapun kiblat al-ana wahyal Ka'bah, kalau kita sekarang kiblat seluruh umat Islam itu kan Ka'bah. Ya, kalau di Indonesia itu secara umum menghadap arah barat. Berarti ketika kita kencing atau berak tidak boleh menghadap ke arah barat. Ataupun wastidbariha, tidak boleh membelakangi arah barat. Berarti kita ngadepin ngetan. Ya. Ngebelakangi arah barat, iki wajib diadoi orang kena ketika kita ngoyo, ketika kita ngising, ngadep mulon menghadap ke arah barat ataupun mengkuri barat, mengkuri kiblat, berarti menghadap ke arah timur. Orang kena. Ngan yang tidak boleh juga seperti apa posisinya, di mana pisohroi ing dalem arah-arah ataupun ing dalam lapangan ataupun tempat terbuka, tidak ada tempat terhalang. Jadi ringkesnya, kalau seseorang umpama kencing di kudu di kamar mandi kencingnya, ya iki orang kena menghadap kiblat ataupun mengkuri kiblat menghadap timur. Jadi membelakangi kiblat tidak boleh. Kalau kencingnya di arah-arah, umpama nih jaba nih latar ya, kok lamun ngoyo ngising orang kena ngadep mulon. Ilam yakun bainahu wa bainal kiblati satirun, apabila
ketika seseorang ini kencing ataupun berak itu tidak ada penghalang, tidak ada yang menutupi. Tuh, baik tembok ataupun yang lainnya. Tidak boleh. Orang kena lamun kita nguyuh ngising ngadep mulon ataupun ngadep nyetan mungkuri mulon. Lamun iki nguyuh ngisinge lake tutup-tutup ataupun penghalang seperti tembok. Ataupun aukana walam yaglub sulusai diroin, penghalangi menana cuma penghalangi orang sampai semeter. Ketika dia nongkrong ku orang ketutup iki apa sulusai mi'adul biroin, arti 2/3. 2/3 itu satu biro, satu hasta ini segini, berarti setengah meter dikali 2 biro berarti 1 meter kan. 1 meter dibagi 3 berarti kurang lebih 30 cm. Ada orang yang penghalang tapi sampai tidak menutupi. Bagaimana? Itu sama ketika kencing berak tidak boleh menghadap kiblat. Walaupun ada penghalang karena posisi ataupun penghalang ini tidak sampai menutupi. Ya, tidak sampai 1 meter, ini hanya sekedar 30 cm. Ini tidak boleh menghadap ke arah kiblat ataupun membelakangi kiblat. Au balagu ma wa ba'da anhu aktsar min salasati adra'in bi dirayadan. Ataupun seumpamanya ada penutupnya uangnya menana, cuma apa antara si uang nongkrong nguyuh ngising iku antara penutup itu jauh. Umpama uang iki nongkrong ini kini arep nguyuh ya ngising, penutupnya umpama ini ke pojok iku prepon, tetap hukumnya orang kena menghadap arah kiblat ataupun membelakangi kiblat. Jadi bagusnya menghadap utara ataupun selatan. Iku lamun buang air di arah-arah di lapangan yaitu tidak ada penghalang. Walaupun yang fi hada kasakhroi bisartil mazkur. Adapun bangunan yang wajib menjauhi di antaranya menghadap kiblat dan membelakangi kiblat ini seperti arah-arah lapangan ataupun sepadanya lapangannya. Artinya bukan bangunan yang khusus dibuat untuk buang air besar seperti WC ataupun kamar mandi. Nah, bagaimana seumpamanya seseorang ini buang air besar ataupun buang air kecil itu berada di satu bangunan yang khusus dibuat untuk buang air besar ataupun buang air kecil seperti kamar mandi atau WC. Bagaimana ketika seseorang itu qadil hajatnya itu menghadap kiblat ataupun membelakangi kiblat di WC? Tuh. Al-mu'adda liqada'il illal bina al-mu'adda liqada'il hajati fala hurmata fihi mutlaqan. Adapun ketika seseorang buang air besar ataupun kecil di dalam satu bangunan yang dibangun khusus untuk buang air besar ataupun kencing seperti WC, ketika dia menghadap kiblat ataupun membelakangi kiblat fala hurmata, maka ikimah hukumnya tidak haram. Tuh. Namun kita seumpamane ya kencing ataupun buang air besar sementara kosletna ini apa menghadap arah kiblat ya kan, tetapi ada tembok karena ini memang apa kamar yang khusus dibuat untuk berak ataupun kencing tetapi menghadap arah kiblat. Bagaimana seperti itu? Fala hurmata fihi mutlaqon, maka yang demikian mah mutlak hukumnya tidak haram. Ya, sekalipun kita menghadap arah kiblat atau membelakangi kiblat karena posisinya tertutup di kamar mandi atau di kamar WC, ini mah hukumnya tidak haram. Sing haram ge nguyuh ngisinge lake penghalang. Oh, ning latar, ning lapangan iki mah hukume haram. Ya, dalam arti orang kena menghadap kiblat ataupun membelakangi kiblat.
kama wa kharaja bi qaulina al anama kana kiblatan awalan kabaitil muqaddas. Tadi telah disebutkan bahwasanya kiblat umat Islam saat ini kan Ka'bah ya. Yang menjadi semua umat Islam kan Ka'bah kiblatnya. Berarti tidak boleh menghadap arah kiblat ataupun ke barat ataupun ke Ka'bah ketika seseorang sedang melakukan hajat, buang air besar ataupun buang air kecil, terkecuali menghadapnya ke kiblat awal. Seperti apa kiblat awal itu? Kabaitil muqaddas, seperti Baitul Maqdis yang ada di Yerusalem Palestina itu kan. Orang Islam kan sebelum menghadap ke arah Ka'bah ya, kiblatnya itu kan dulu Rasulullah diperintahkan menghadap kiblatnya pertama di Baitul Maqdis. Jadi sedurung Kanjeng Rasul bengen wong Islam ki menghadap ning Ka'bah kiblate iku bengen mah niku menghadap kiblate ning Baitul Maqdis. Nah, bagaimana ketika seseorang itu umpama dia tahu arah Baitul Maqdis, sementara dia qadil hajat ini kencing ataupun berak menghadap ke Baitul Maqdis ataupun membelakangi Baitul Maqdis, bagaimana hukumnya? Pastikbaluhu wastidbaruhu makruhun. Adapun hukum daripada menghadap arah Baitul Maqdis ataupun membelakangi Baitul Maqdis ini hanya hukumnya makruh saja, tidak diharamkan. Dalam arti premen, ya lebih bagus sih mah. Lebih baiknya sekalipun kita itu buang air besar dan kecil di kamar mandi, ya lebih bagusnya mah aja menghadap kiblat ataupun mengukuri kiblat. Bagusnya menghadap ngelor ataupun ngidul, sekalipun itu di tempat tertutup lebih bagusnya. Ataupun sekalipun sudah kita bikin umpama klosetnya ya menghadap arah kiblat, bagaimana? Tidak jadi masalah, tidak haram hukumnya. Jadi ini masukin nih etika daripada kita melakukan buang air besar ataupun buang air kecil. Walhasil orang kena lamun baik kita nguyuh ataupun berak iki menghadap kiblat ketika di tengah arah-arah duduk ning tempat WC ataupun kamar mandi. Kecuali umpama kita buang air besar kecile ning WC ataupun kamar mandi, iku mah sekalipun menghadap kiblat ataupun mengungkur kiblat, iki hukumnya boten napa-napa. Penang. Tapi lebih bagus sih mah aja ngadep kiblat ataupun mengungkur kiblat. Wa yastaniba adaban qadil hajat lan ngadohi adaban kelawan tata krama qadil hajati sopo wong kang nekani hajat, al baula ing nguyuh wal qaita lan ngisi bil ma'ir raqidi ing dalem banyu kang meneng, amal jari anepon utawi banyu kang mili payuk rohu mangke den makruhaken ieu baul fil qalili ing dalem setitik minhu saking baul, dunal kasir minhu saking jari, dunal kasiri dudukang akeh, lakinil aula istinabu tetapi ni kang luwe utama iku ngadohi baul. Wa bahasa Nawawi lanis ngebahas sopo Imam Nawawi takrimau ing harami baul bil qalili ing dalem setitik jarian kang milih auraki dan atawa kang meneng. Iki masih menjelaskan tentang etika tata krama qadil hajat ya, buang air besar, buang air kecil, kencing ataupun berak. Maka ketika wong sing lagi nguyuh ataupun ngisi, kencing ataupun berak, kudu ngadohi. Ngadohi ini tidak wajib hukumnya, harus menjauhi tetapi tidak wajib. Ini hanya sebatas etika saja, adab tata krama. Hari mau makan hukumnya wajib kok. Hari kian mah hanya sebatas etika. Ya lebih bagus wong ketika nekani hajat seperti apa, al baul nguyuh wal ghaid ataupun berak ngadohi sing premen bil ma'ir raqidi
aja sampai nguyuh ngising ing dalem banyu kang meneng. Umpama kolam renang kok ya, ataupun kali ka sumur di tengah sawah ka. Peranti adus uang banganu diuyuhi umpama tur premen iki hukumnya makruh orang kena. Karena apa lah bakatan mengkone gana adus uang segala ya ta. Nah barang diisingi mending kono kenyakin mampu lah orang bisa kena adus mengkono. Jadi orang kena lamun ning kono bagus sih orang kena ketika uang arep nguyuh mau kencing apa tak tidak boleh lamun banyu nek iku meneng seperti kolam renang atau seperti sumur iki apa nguyuh ning banyu sing kang meneng hukumnya makruh. Karena napa dasare iki bakal kan digunakan ning uang gana adus masa adus uyuh pan kotor. Dia orang kena. Lah siki pertanyaannya bagaimana kalau seandainya airnya itu berjalan, bukan air yang tenang, bukan airnya mengalir, itu seperti air sungai, air kali. Umpama kita nguyuh ngising ning kali pun kok, sing airnya berjalan ataupun mengalir. Amal jari payuk rohu pil qalili minhu dunal kasir. Adapun ketika air itu berjalan ataupun mengalir, kita lihat dulu airnya banyak apa tidak. Kalau seandainya air sungai ataupun kali tersebut itu sedikit airnya mengalir ke orang buah seperti kali Banten pan wake ya ngalir ke Banten. Iki semet umpama kali cilik kayak ini kali Cimoyan seperti kuon ya kan mengalirnya semet. Premen lamun uang iku nguyuhe ning banyu sing ngalir ataupun berjalan tapi banyunya setitik sedikit. Ko maka premen fayuk rohu iki hukume makruh. Apa dasarnya? Ya mau kan senajan berjalan ada banyu semit. Kalau kata ning sorry karena uang adus segala ya ta. Barang ngising yang bakal yang barang di sini sing dur lah ya uangnya adus. Tai ibaratnya kan adus banyu uyuh. Jadi orang kena hukumnya makruh. Lakinil aula. Tetapi nek luweh utama ko istinabuhu iku ngadohi. Tetapi premen siki lamun umpama banyune banyu sing akeh seperti banyu kali Banten pan wakeh ngalir iku ya. Umpama kita ning dhuwure nguyuh ataupun ngising jare mau lamun semet banyune sing ngalir hukumnya makruh. Bagaimana sumpama ini mah airnya banyak mengalir seperti air sungai tuh. Maka lamun jare kani kamu wake mah boten napa-napa. Cuma jika laki nil aula lebih utama ini istinabu ajalah senanjan banyune wake ke orang kena diuyuhi diis singi bokatan ning kono kita mendur enak-enak ngisingi anu wong adus ning ngesor kan kononnya. Barang nyeluruh tangi di kudu ngendasi atau ya anak biarkan jika menempel umpama kotoran uang lah ya untung pan wow. Jadi orang kena lebih utama nih mah diadohi aja sampai nguyuh ngising ning kono ning banyu sing berjalan atau mau maning ning banyu sing menang. Jadi lamun arep nguyuh ngising mesti daratan bae kan kotor. Lebih utama nih. Wa bahasan Nawawi takrimau fil qalili jarian aw raqidan. Akan tetapi membahas menurut Imam Nawawi mah iku apa hukumnya haram. Berarti ku orang kena ku dosa. Jadi menurut pendapat Imam Nawawi apabila nguyuh ngising buang air besar buang air kecil iku ning banyu sing ngalir ataupun sing meneng sedikit ataupun banyak menurut pendapat Imam Nawawi mah hukumnya haram. Walhasil menurut pendapat Imam Nawawi mah orang kena hukumnya haram lamun nguyuh ngising ning banyu sing meneng ataupun sing ngalir baik semet ataupun akeh iki hukumnya haram menurut pendapat Imam Nawawi. Berarti iki kudu diadoi diantaranya ya. Wa yastaniba lan ngadohi aidon halimane al baula inguyuh wal gaita lan ngising tahtas sajaratil musmirati ing dalam sesore wiwitan kang berbuah waktas tamri ing dalam waktunya berbuah wa ghairuhu lan liyani samar.
hukumi makruh maning ora kena uang nguyuh uang ngising ning esor wiwitan sing lagi berbuah. Umpama rambutan lagi lebet buah bang anu kita ngising ning esore premen ke hukumi makruh ora kena. Klemen sebab dihukumi makruh atau pokatan ku rambuti rogo sing mateng kalian ning ditai lapan ora ke pangan ku ya. Ada pengaruh ada bersih makan lah kotoran lah. Ibarat liga tak bisa dipangan. Baik wiwitan rambutan atau buah atau sebagai wiwitan sing lagi berbuah iku ora kena ngising ning sasore. Lah iki kira-kira zaman bengen ya. Lagi durung pati akeh WC ya. Lah siki kira-kira wong wis paling masing-masing di WC. Hari bengen makan kira-kira wae sing mekono kan. Yang ngisirin kebonan kalbari dicokoti lahmu kaya wong pengen kuplak kaplok ya kira-kira ora ada wae pengen makan ngono. Iya, senajan ngising ningkring duriwitan ke masih wae pengen. Nah, siki wis laka wae WC kan. Jadi orang kena hukumnya makruh apabila nguyuh ngising ning esor wiwitan ya di bawah pohon yang sedang lebat buahnya, tidak boleh makruh. Kenapa? Khawatir ketika nanti buahnya jatuh itu tidak bisa dimakan karena terkena kotoran. Jadi hukum makruh jatuh itu. Wa yastaniba lan ngadohi maning maing barang Dukiro kanggen sebut iya ma pitorikil masluki linasi ing dalam kanggen ambah linasi kadhe manusia. Hukume orang kena maning kudu ngadohi wong sing lagi buang air besar kecil ataupun nguyuh ngising orang kena maning iku nguyuh ngisinge pitorikil masluki linas ing dalam dedalan sing sering dilewati manusia. Umpama lelurung kita dalan ki gang ya. Iki sering umpama ke dilewatin uang orang karena kita ngising di kono umpama kotornya kira-kira di zaman bengen mancingnya hari zaman siki mau piraku amat kan kono hari wong bengen mah ana sing ngising ning lelurung dedalan kan ya bokatan bengi-bengi mules arep di Tegal wedi kan ya lah bisa bae kan kotor wong bengen jadi orang kena kok lamun sumpama wong nguyuh ngising ning dedalan sing sering dilewati wong iki hukumnya orang kena mah. Wa fi mauti itili atawa ing dalem panggonan ngaup soepan ing dalem waktu panas wa fi mauti isamsi sitaan lan ing dalem panggonan srenge ing dalem waktu rendeng ora kena maning buang hajat iku ning panggonan peranti ngaup umpama ning sorwitan ka wong pengen ya karena wong pengen umumnya kan jarang tetunggangan nunggang motor mobil umumnya wong pengen melaku lamun melaku umpama arep di pasar lama pengen bulak balik kan pemelaku kadang-kadang saking pegele ngau belati au banding sorwiwitan kayak ku sekedar ngaso maka premen iki lamun seumpamane sorwiwitan iki peranti ngau atau seumpama gardu peranti ngau umpama wong ke peranti istirahat ora kena iku sesore di jarkan menggunakan tempat karena buang hajat orang kena pastikan uangnya arep ngopi ora sida mengkone ya lamun ana kotoran jadi orang kena pun diatur iki diantara nih hukumnya makruh kita buang hajat di tempat sing peranti berteduh ataupun peranti ngau wa fi saqabi ora kena maning ing dalem bebolongan fil ardi ing dalem bumi celowakan ora kena maning wawalan iya sakob anazilu iku kang temurun al mustadbiru kang bunder walabdu sakob sakitun utawi lapat sakob iku gugur ing dalem fibadinusi setengah salinan matan ora kena maning hukume makruh wong sing qadil hajat iku buang hajat nguyuh ngising ning bebolongan jadi umpama ana lemah bolongnya bekas pokwet gedang kan ya kadang-kadang bekasnya bolong atau bekas adekan kebobol labangan kita nih nguyuh ngising ning bebolongan pun sing lemah sing bolong pun orang kena hukumi makruh klemen hukumi makruh lamun kita nguyuh ngising ning bebolongan bumi ataupun lemah tanah sing sebutnya bolong atau apa sebutnya ning kono ku jarkan ikama oleh ngeduk ya bolong iki premen orang kena hukumi makruh
Klemen hukumi makruh karena biasanya menurut satu keterangan nikunuku tempat berteduhnya setan. Ulamun kata nikununan setan lagi ngasungi pas kaya. Bang anu diuyuhi. Lawes barang tas mulungi sing balik ke tengah mules. Kan konon kadang-kadang wah kasih makonon zaman pengen mah kan konon. Karena apa kadang-kadang ikut celowakan lemah ikut nikuno kadang tempat bersemayam setan iblis. Nah, karena dimakruhakan lamun kita arep nguyuh ataupun ngising ning celoakan lemah orang kena. Iki makruh hukumnya. Apa? Karena bokat khawatir nih kuno anu setan lagi ngasuh, lagi kekebut barang duyu kan marah ya. Beres nguyuh ngising ati ya mules kadang-kadang konon. Wong pengen kita nguyuh ning anu jengkon kesabet ya wong pengen mah. Anu padahal mau orang merono mungkin. Terus kayaknya kudune mules gitu. Wong pengen ya. Ya makanya ngomong pengen menjerat Arab nguyuh tadi ngarah-arahan ya tabi konon permisi dari kita nih kan ya bukan khawatir kan konon mau kita mau kedelang ada setan mulai kedelang nih kita mau kedelang kok kata ngasuh ngadem mulai dulu wilah kira kesambet kok balik-balik di kota jadi hukumnya makruh mungkin penjelasannya merono lah sebab dimakruhkan orang kena nguyuh ngising nih bebolongan lemah orang kena walayatakallamu lan ora kena maning hukumi makruh ngomong adaban kelawan tata krama li ghairi daruratin kadus lian darurat qadil hajati sapa wong kang nekani hajat al bauli ing atase nguyuh wal qaiti lan nisi ora kena maning ketika uang qadil hajat kencing ataupun berak iki apa ngomong ngobrol. Ya umpama lah kok mau kesumpama di sini ngebalik sampai ngobrol. Iya, istirahat aja. Kayak suka pun tapi nganu nalon-nalon seragam ya lagi ngising wong. Pramen hukumnya makruh orang kena. Lah kok mau sampai lagi ngising nyanyi dangdut segala macam band nyangken ku makruh hukumnya. Ku ngomong orang kena. Jadi orang kena hukumnya makruh lamun lagi ngising iku ngomong ngobrol ngelor ngidul orang kena makruh wis meneng bae. Lamun orang darurat premen lamun umpama darurat pengen ngomong kayak premen pak andaat daruratun mangka lamun nyentah ngajak ya ningkono daruratun opo darurat ilal kalami mari ngomong kaman ro'at hayatan kayak uang kang ningali uang ing ule tak sudu nerja ya ula insanan ing manusia lam yukrahul kalamu mangkor den makruhaken apa ngomong hina idin ing dalam kana ika jahat darurat umpama jere mau uang hukume ora kena lamun qadil hajat nguyuh ngising ngomong kumo ngobrol kumo nyanyi ora kena hukume makruh lah siki premen umpama ngomongi iku berbicara ini sangat darurat dibutuhkan. Seperti apa? Umpama lagi ngising ning batu lego, ning burine anak ula arep nyokot. Go. Itu kan darurat perlu ngomong, "Weh awas kok ning buri niku ono anak ula arep matuk arep nyokot." Padahal lagi ngising deh. Iki makan darurat ya dibutuhkan ngomongin. Premen ngomong seperti kun iki mah boten makruh hukumi, bahkan perlu iki ngomong. Karena iki nulungi orang makruh ari makene. Dibutuhkan terkecuali kita nyola ke darurat ora apa-apa ngising umpama nguyuh ngobrol tangelor gitu lah iki makruh wis menang bae kok mau nyanyi dangdut walayas takbilu samsa lan ora kena ngadep si wong asam saing srengenge wal qamara lan bulan wala yastabiruhuma lan ora kena mungkuri suwong ing srengenge lan bulan ora kena maning lamun wong qadil hajat nguyuh ngising umpama bengi-bengi atau awan ngadep srengenge ku ngadep srengenge bengi ngisinge umpama ora kena hukum makruh atau sumpama nguyuh ngisinge bengi iki ngadepi bulan iki ora kena hukume pada bae makruh. Hai yukrahu wallahu a'lam bissawab. Monggo isi